Ake sisho sonke kakhulu sithi, "Thank you, Lord." Thank you, Lord. Ngomsa wakho omangalisayo. Ngomsa wakho omangalisayo. Ongihole ngawo kwaze kwaba manje. Ongihole ngawo kwaze kwaba manje. Nkosi, ngiyabonga. Nkosi, ngiyabonga. Ngibonga ukungigcina. Ngibonga ukungigcina. Ngibonga ukungilonda. Ngibonga ukungilonda. Ngibonga ukungingenisa. Ngibonga ukungingenisa. Ebukhoneni bakho. Ebukhoneni bakho. Sengikhona ke, Nkosi. Sengikhona ke, Nkosi. Vula amehlo ami kamoya. Vula amehlo ami kamoya. Ukuba ngibone imiso zakho. Ukuba ngibone imiso zakho. Vula udlebe lwami lukamoya. Vula udlebe lwami lukamoya. Ukuba ngizwe ukukhuluma kwakho. Ukuba ngizwe ukukhuluma kwakho. Qinisa inyawo zami, Nkosi. Qinisa inyawo zami, Nkosi. Ukuba ngihambe emthethweni yakho. Ukuba ngihambe emthethweni yakho. Ukuze ukungena kwami. Ukuze ukungena kwami. Kungafani nokuphuma kwami. Kungafani nokuphuma kwami. Baba. Baba. Ebusuku nje. Ebusuku nje. Sebenzisa inceku yakho. Sebenzisa inceku yakho. Ngokwezwi lakho. Ngokwezwi lakho. Ukukhulumisana nempilo yakho. Ukukhulumisana nempilo yakho. Ngoba ngiyakholwa. Ngoba ngiyakholwa. Ukuba une-appointment. Ukuba une-appointment. NgoJesu Kristu Nkosi yethu. NgoJesu Kristu Nkosi yethu. Bonke abakholwayo bathi amen. Amen. Hallelujah. Ngiyabonga for keeping on standing. Kwezinye iy'ndawo abazali bazobe sebehleli phansi. Thank you for standing. Ngicela ukuthi kumakhelwane, maye kungcono la ukhona, maye kungcono. Bazalwane, sabelani ngiyanibiza, bazalwane. Akekho umuntu obamba indawo yomunye umuntu. Umuntu nomuntu ubamba indawo. Never think ukuthi na ungekho kuyafana namzukwana ukhona. So I wanna acknowledge you for being here ngoba vele na ukhona kuba njani, na ukhona bangcono kakhulu. So nithi umakhane kujwayele ukuba khona ngoba kuba ngcono. And let me take this time and honor the set man of this house, the senior pastor, Baba Sifunda, nomama wakwakhe, i-protocol yonke iqhube ngendlela ibizwe ngayo, Apostle Sifunda, Pastor Phumi Bakamavuso, bonke befundisa abakhona lapha emuva kunomfundisi Mfundo Dlamini. Thank you so much, Nkosi, ukuthi ube khona. Babe Mamba, chairman we-board, nangizwe kahle. Hayi, kusho ngibambe kona. Ngiyabonga kakhulu. Siyabonga kakhulu. Thank you, man of God, for being here. Somebody phoned me and said, "Uyamazi yini lo muntu uyakini?" And I said, "I don't know him, I've never met him." And said, "For what reason you are going?" And I said, when he called me, the Spirit of God says, "Okay," in my spirit. We can only be where God wants us to be. And as I allow you to sit, phakathi kwethu kukhona Ndlunkulu, my wife, engihamba naye ekhaya lami. Akuvamanga nje ukuthi ngihambe nonkosikazi. It's a special blessing. Siyabonga kakhulu, bazalwane, worship team, thank you. Ngicela ukunikhulula nehle nibe nezihlalo nani la. Hey, nethi ngithanda lezinsizwa ze-black and white. Ayibonge igama leNkosi. Ngathi bakaze bangibulele yena hambe nani. Praise the name of Jesus. Bazalwane, ngicela ukuba sithole isifundo sethu njengoba sekushiwo singabakwathwala isibongo, singamaZulu. Unkosikazi wami-ke yena iy'mpande zakhe zalapha kamakhelwane eMalawi, uyinyasa, kodwa-ke le nyasa eselaba umZulu, njengoba nami ngwakathwala nje. Umuntu mengokathwala usuke eyiSwati, kodwa-ke umSwati owumZulu. So-ke we are God. church is. Ngifisa ukuba sithole lesifundo sethu. Ningamangali nakasusa ulungise ikhamera ukuze siphume kuhlelekile. Ungaboni umuntu mayenza inkonzo yakhe. Ngoba nawe ufuna ukusoka kukabani inkonzo yakho. Ubaba uSifunza ungivumele ukuba ngifundise what is in my heart. Whenever we come to preach, angazi abanye abashumayeli, but for me, I'm mostly concerned about the message more than any other thing. That is why when we come kwezinye indawo, abazalwane, they do so much order. They want to know everything, dietary, what. I just want to be simple ngoba ngiphethe into enkulu. Umuntu ophethe into enkulu akumele alingane nento ayiphethe. Kumele kube yinto enkulu, yena angalingani. Singasindwa into ayiphethe, sisindwe nawo. Sometimes the messenger becomes more important than the message, to the point whereby we miss the message, being confused by the deep presence of the messenger. The messenger is important because message ngeke iphume ngaphandle kwakhe. But the message is more important than the messenger. The message is irreplaceable, but the messenger is replaceable. So ke ukucelwa uNkulunkulu ukuba wenze into angayenza kangcono fanele kuwethuse. Ukuthi why would God ask me to do what you can do? So ke you must always be shocked ukuthi uNkulunkulu, ngoba wayekwazi ukuzenzela, why avume wenze thina? Therefore, Mfundisi, thank you for having us. I want to take this moment and appreciate the invitation. We wouldn't say no. We were invited in order. Amen. Long, long time ago. Nangelinye ilanga manje sicela amalanga esivumela siyophinde sibuye. Ngiyathanda ukuba ingxenye yento eqalayo ngoba ngufakazi ukuthi yonke into eqalayo iyakhula. So whenever God takes me back to be part of something starting, I see a revival within myself. Because sometimes you may be used of where you are until you forgot where God took you. So when you are given an opportunity to say to others, it is doable, it's an honor. Because God is making you. Praise the Lord. So the only thing I'm going to ask from you, ngoba ngimusha la, ukuthi uma ngikhuluma ngicela ukuthi niqedele. That's how I preach. I preach with the congregation because I believe that whatsoever you were part of gets engraved in your subconscious, gets engraved in your spirit, and you don't easily forget it. So ke angisuye umshumayeli obuwayo, ngingumshumayeli who wants the church to get involved so that we receive the good teaching. We're going to look at two scriptures this weekend, Mark chapter 4 and Luke chapter 5. I'm going to do a bit of teach, teach, and a bit of preach, preach. Ngithi makhelwane, umfundisi utawufundisa kancane, ashumayele kancane. Wahlangana naye asashumayela kakhulu nje, wahlangana naye asashumayela kakhulu. Eyamfundisi intention kufundzisa kancane, ashumayele. Why am I saying so? Bakusifundza. As I sat down listening to the MC, listening to somebody, listening to somebody who welcomed us, listening to somebody who collected the offering, I can tell. Because now when you detect, you screen the place. You sweep. You want to know where you are. I can tell that now izwi lifundisiwe. And these people are full of the way. Now I know I'm in the right place because that's my assignment. Ayikho into ebuhlungu njengokushumayeza abantu abangazi lutho. Abachazwa yiyo yonke into oyishoyo. Nethi ngoba uyayisho. Ongadlala ngabo ubenze nanoma yini ngoba vele bona nawubabuka nje abazi lutho. But it's so nice when you're teaching people that are full of the word because i-revelation level yabo is high. They are able to get the revelation fast without you having to make five examples to analyze one. So thank you for a great work that is happening in this place. Now let us resume our teaching. The book we are teaching on, Mark chapter 4. We're going to start reading from verse number 35. Ukuthuliswa kwesivunguvungu ngalolo suku sekuhlwile. Ngicela sonke sithi sekuhlwile. Ngibona ukhuluma kamnandi, Nkosi Moses. Wathi kubo, "Asiwele siye ngaphesheya." Base bemukisa isixuku, bahamba naye njengalokho ebesemkhunjini. Kwakukhona neminye imikhumbi ihambisana naye. Let's all together say, kwakukhona neminye imikhumbi. Kwakukhona neminye imikhumbi. Ihambisana naye. Ihambisana naye. Kwase kuvuka isivunguvungu esikhulu somoya. Cela sithi kwavuka isivunguvungu. Kwavuka isivunguvungu. Esikhulu. Esikhulu. Esani? Somoya. Ubambe lo amaza aphonseka phakathi emkhunjini, umkhumbi waze waqala ukugcwala, kepha yena wayengasemuva emkhunjini elele esicamelweni. Yes, understand isicamelo? Yes. Pillow. Bamvusa bathi kuye, "Mfundisi, awunaki nakuba sibhubha na?" Wayesevuka wakhuza umoya, wathi kulo ulwandle, "Thula, uthi du." Kwanqamuka umoya, kwaba khona ukuthula okukhulu. I want us to read this verse together. Asithi wayesevuka. Wayesevuka. Wakhuza umoya. Wakhuza umoya. Wathi kulo ulwandle. Wathi kulo ulwandle. "Thula, uthi du." Thula, uthi du. Wanqamuka umoya, kwaba khona ukuthula okukhulu. Wanqamuka umoya, kwaba khona ukuthula okukhulu. Thank you, let me finish. Wathi kubo, "Yini ukuba nesabe kangaka na? Yini ukuba ningabi nakukholwa na?" Besaba ngokwesaba okukhulu, bathi omunye komunye, "Kanti lo ungubani lokhu nomoya nolwandle kuyamlalela?" Bese sikhulekile. I don't know if you paid attention when I asked you to pray. If you meet a clip of me preaching on YouTube or wherever, and I ask people to pray, I will always ask them to pray this prayer that you heard me pray. There's something important about this prayer. Number one, ukukhuluma kukaNkulunkulu kuyi-response to ukulamba kwabantu. Uma abantu uNkulunkulu bemlambele, ukhuluma naye ezokhuluma ngonyaka ozayo. Akhulume namhlanje. Kanti abantu uma besuthi, uNkulunkulu ujika nomlayezo. says, "Ngibonga ukungingenisa ebukhoneni bakho." Then the prayer goes on to say, "Sengikhona, vula amehlo ami kamoya." Ngoba you can't become what you've not seen. But you can't see if your eyes are not open. And we are in a spiritual atmosphere. Yes, sir. We are in a spiritual gathering where you can't on your own open your spiritual eyes. But you require heavenly power, divine power to open your spiritual eyes. Yes, sir. Ukuze ngithi ngisashumayela la, kube khona izinto wena usuyibona ngoba amehlo anjani? Avulekile. So ke amehlo akwamoya ayacelwa ukuba inkosi yenze njani? Wavule. Khona abantu esingakhonza ngabeminyaka, ubone ukuthi lo msalo amehlo akhe kamoya awakavuleki. Ya, nakakhuluma kancane kancane uthi azane fanele sibe practical. Bazane sisemhlabeni, ubone ukuthi lo muntu lo wala vele yonke into eyenza i-sense kuye eyala, khona izinto angaziboni. Do you remember the story sikaStefan? Kuthiwa bathi bemkhanda ngamatshe. Wathi, "Ngibona." Jesu. Which eyes are those eyes, Bishop washoyo? Lamehlo engiwashoyo yilaba babesifunza ekuthiwa the great apostle of our times, uJohn. After lapha ku-church history kubalwa abantu abafa ngenxa yevangeli. Abanye bafakwa emabhodweni amafutha abilayo, abanye babethelwa bebhekiswe phansi. But uJohane yena kuthiwa wathi mayefakwa ebhodweni leli elibulela abanye, bathi nabalivula bamthola phila. Naye. Then the next thing that they could do about him, kuthiwa kwathathwa inkemba, kwathathwa i-tray, kwakhokhwa amehlo, Awu Jesu. kwafakwa edramini, lifakwe amasode emasayidini, larolwa, lakhahlelwa, layolenda ePatmos. Nakafika ePatmos, ufika amehlo akanawo. Uthi-ke, "Ngezwa izwi Awu Jesu. lathi kimi, 'Loba Johane.'" Bese ke ngabe sesengiyambona. Awu Jesu. Then umbuzo kuJohane, usukwenza isikeshi bona ngayo, uthi uJohane, okhiphe lamehlo ami bekalibele ukuthi angipheleli la, namanye amehlo ekuthi nakukhishwe lawa akwazi ukubona izinto lawa abangeke ayibone noma kade ekhona. Look at your neighbor and say, "Pray that the Lord will open your spiritual eyes." Mubi umzalwane ongaboni lutho, futhi mubi umzalwane ongaboni. Thola ukuthi ukwenza la eCCB, kodwa akaboni ukuthi la sogcina sikuphi, sogcina sikuphi, ukathi sophelela la eWoodlands, asizophelela la. Phela abantu esofika nabo la siyakhona, abantu asebebona ukuthi siyaphi njengoba siyaphi. And listen to what I'm teaching. And the prayer goes on to say, "Vula udlebe lwami likamoya," not izindlebe, udlebe, not ears, ear, ngoba inkosi ayikhuluma endlebeni, inkosi ikhuluma endlebeni. Hambe uyobheka incwadi ye-Revelation. For many times there will appear a verse that says, "Loyo onendlebe yezwe lokhu umoya ashoyo." Ngoba ayifuneki indlebe la, indlebe zala emhlabeni ziyarizima, kufuneka udlebe. Lolo dlebe liyakhulekela, ngoba mubi umuntu esikhonza naye la kanti akezwa lutho. So you pray for that ear. Okay, uthi omunye, ihlalaphi le ndlebe? Let's spell it together. H. Let's spell it together. H. E. E. A. R. T. Heart. Niyavuma ngithi ukuthi u-Heart, u-heart. Niyavuma? Yeah. Asisuseni u-H. Asisuseni u-T. Kusala lapho. Thank you. Okusho ukuthi enhliziyweni uNkulunkulu ufaka indlela. So nakakhulu nayithi nje ingoma, izwi layihlaba inhliziyo yami. Yes, kusho ukuthi lafika lapho khona indlela. Kuthiwa langibonisa ukweduka kwami. So you pray for that ear so that uNkulunkulu nakakhuluma, noma ukhuluma ngengane umuzwe, noma ukhuluma ngomuntu onganakekanga umuzwe. Bazali bami, ayikho into ebuhlungu nje ukuba umzalwane kanti awusezwa. Yes, uNkulunkulu akhuluma izinto ezinkulu ungazizwa ukhona, ngoba kwasuke kwafika wena kanti udlebe akukho. So you pray for that ear. And lastly, the prayer says, "Qinisa izinyawo zami ukuze ngihambe emthethweni wakho." So ithi makhelwane, you need to see it. You need to see it. You need to hear it. You need to hear it. And lastly, you need to walk on it. You need to walk on it. So njengoba ngishumayela nje, you must see it. Njengoba ngishumayela nje, you must hear it. But mangiqeda ukushumayela, you must walk on it, because lonke izwi olibonile walizwa, mawungakahambi kulo, ligcina liyizwi walibona owalizwa, ngeke kube yizwe liyofezeka, ngoba izwi lifezwa ukuthi wathi usulibonile walizwa, wasebenza njani-ke, wase uyahamba. I don't want to get ahead of myself, but I need to bring this so that you hear what I'm saying. Uthi uPeter, one day uJesu uqhamuka uhamba ngethubeni lwakhe. Yes. Ithi iBhayibheli waqala wamukisa and he followed them walking on top of the sea, on top of the water. Ithi iBhayibheli abanye bathi ayikhona isipoko, abanye bathi umuvi. Then somebody said, "Wona ngabanguJesu na?" Wathi omunye, "Phezu kwamanzi." Yes, uPeter wayesethi kuye, ngoba uPeter waye-understanda le element yokulibona, yokulizwa neyokuhamba, umbheke umbheke. Wayesethi uPeter, "Ngicela ningilalele." Wayesethi uPeter, "Ngicela ningilalele." Wayesethi uPeter, "Lord, I'm doubting. I'm doubting if it's you." Yes, I'm not saying it's you. I'm saying if it is you. Okusho ukuthi uyakwazi ukuhamba ungazi. Umzalwane uyakwazi ukuhamba noma engabazi. Not yet, but ungabothi na ungabazi bese uyekela ukuhamba. Ungabothi na ungabazi bese uyekela ukukholwa. Ungabothi na ungabazi bese uyekela ukukhuluma. Uyakwazi ukukholwa noma ungabazi. UPeter akathanga, "Lord, I know it is you." Uthi uPeter, "Lord, if it is you." I want to put my doubt into a test of faith. Ngiyazi ukuthi why abanye benu ngathi bangizwa le, aningizwa, ngoba imfundiso enayithola ithi faith and doubt don't coexist. I know. But mina I am saying to you, you must believe God with all your doubts put together. You must get to a place la uthi khona, "Nkosi, ngiyasaba kodwa ngiyakuthemba." You must get to a place la uthi, "Nkosi, angiboni kahle kodwa ngiyakuthemba," ngoba ungaboni kahle ku-natural. So ngeke ukubalekele ngoba vele akuhlangani. Akuhlangani Jehova, kodwa ngiyakuthemba. I will not allow i-reality yami ukuthi isuppresse i-faith yami. I acknowledge my reality, but I devote myself to my faith. Yes. Abangabazayo akusho ukuthi abasakholwa uma ngabe bekholwa noma bengabazi. Are you listening? So he says, "Lord, if it is you, say unto me, let me come. Do what you are doing." You're not listening, bazalwane. Because ngabe nguwe loyo, isho kimi ukuthi ngize. Ngifuna ukwenza ngale ndlela owenza ngayo. Ngabe wena Nkosi sohamba phezu kwamanzi. Yeah, ngicela ukuhamba manje. Ngoba uhamba manje. Ngicela nami ukuza phezu kwamanzi, angazi ukuthi kutrainwa kanjani, kodwa nangabe kuwe wena phela ungangenzisa lokhu wena. Ukwenza. Usethile uJesu, woza. Ngeke nonke, ngeke nonke. Ngeke nonke. Uthi uJesu, woza. A question like I did. Uthi uJesu, woza. Ezandleni ngayibona. Uthi uJesu, woza. Lesikhathi uJesu ethi woza. Do you see what I did? Lesikhathi uJesu ethi woza. Uwoza kaJesu wagijima phezu kwamanzi. Waba ucarpet. UPeter nakaphuma esikebheni, yena akahambanga phezu kwamanzi, wahamba phezu kukawoza. Amehlo aPeter abheka umnikazi kawoza. Ngesikhathi Peter enyathela phezu kwamanzi, amanzi azange athathe kanje. Amanzi athi, No. Who's that? Ubani ogibela phezu kwethu? Whose authority do you possess that makes you not to be pulled by the force of gravity? Ngoba i-order yala ithi ogibela phezulu siyamkhonza. Amanzi nakamtshela uPeter, athola ukuthi uye yena uPeter, kodwa phakathi kwakhe kune-authority yomnikazi wethu. Ayisethi amazwi ohlakusinda, ohlakusinda, ngoba abagibele phezu kwethu ngegunya lezwi siyabayeka, ngoba nathi sinela zamiswa yilelo zwi. Then uPeter wayeseyahamba. Wahamba uPeter, amanzi amyeka. IBhayibheli, kwavuka umoya. Ngesikhathi kuvuka umoya, lithi iBhayibheli, uPeter, ngoba ujwayele ukuvukelwa izinto, uPeter wasusa amehlo emnikazini wezwi ame phezu kwalo. Lithi iBhayibheli aphinda amcheka amanzi, athi, "Peter, siyabona uyahambahamba, kodwa sifuna ukucheka ukuthi usamile na." Athola ukuthi uPeter akasamanga ezwini, sekasekwesabeni ngenxa yesimo. Athi amanzi, bonke abangamanga ezwini siyabadonsa. Amdonsa amanzi. Athi bayemdonsa amanzi, uJesu wambamba ngesandla, wathi kuye, "Ungabazelile." I pray for you kule mvuselelo. Noma ngabamnyama kangakanani, ungasuki ezweni. Noma kungavaleka kangakanani, ungasuki ezweni, ngoba ukuma ezwini kukwenza uhambe ngathi izinto seyilungile, kanti ayikakalungi, ukuthi ume ezwini. That is why there are people abacabanga ukuthi wena unemali, bathatha yonke into yakhe ihamba kahle. Abazi ukuthi wena kwakukumile, umiswe ukuthi umi kuphi, bazalwane. Ezizoba ababezwini, izwi liyabamisa. Sit down for a moment, please. Angijwayele ukushumayela abantu babe ngenyawo ukuze ngibe Look at your neighbor and say, "Pray this prayer. Lord, if you don't bless me, I'm still okay. But I've got one request. Please sustain me." Abazalwane bami, ngathi ningizwa. Bazalwane bami, umuntu ogciniwe, mawusekudeni umbona ngathi ubusisiwe. UNkulunkulu uyakwazi ukugcina umuntu. Abantu behambe behleka ngaye, bethi unemali kabi loya, kanti abazi ukuthi ayikafiki imali, ukuthi nje ngacela ukwenza njani. I don't know ukuthi inyawo levangeli lafika okungakanani la eSwazini, kodwa khona ingoma lapha eculweni ithi, "Mhla ngidinwa ngikhathele," ithi, "Ungigcine, Nkosi." Ithi, "Mhla kuphela omhlaba," ithi, "Ake ungigcine." So there's a point in life where we don't pray for blessings, we pray for sustenance. Because uNkulunkulu uyakwazi ukumgcina umuntu, emehlweni abantu kube ngathi ubusisekile, ngathi unjani, bathandekayo. The song goes on and says, "Wongigcina. Wongigcina, ngilithulele namhlanje." Ithi yena ububele bakhe wongigcina. So it's not every day where God will bless you. But may there never be a day where God does not sustain. uNkulunkulu wazi ukusustaina ngawo lowo mholo. Yes. Abantu enohola nawo lo mholo acabanga ukuthi khona enye into wena onayo. No, umholo wakho yiwo loyo. Lento umholo wakho ugciniwe ukwazi ukustretcha uyofika la imholo yabanye ingafiki khona ngoba wacela unaba ngipromothwa ngileke. I'm fine. I'm fine with not being promoted, but I'm not okay without being. Ngoba nokunganyuswa, nokungagcinwanga, ngoba ukunyuswa akunaguarantee yokugcina. uNkulunkulu kakugcinela imoto eyi-one, ayigcini uNkulunkulu imoto eyi-one, ayigcini imoto eyi-one, ayigcini uJehova imoto, uye ngayo emalobolweni, uye ngayo emngcwabeni, uye ngayo yonke indawo. Uze uyethi igama uthi unqamula amanzi, unqamula amanzi. Ayigcini uNkulunkulu imoto, ayigcine. Na uhlangana abantu bathi, "Inqola isasekhona, le nqola isasekhona." Leso sikhathi awusayikweleti, leso sikhathi kunabantu abahamba ngey'moto zonyaka ziphezu kwamatraki, zifile, zithatha amasondo. Le yakhe ihamba la kuney'pikiri khona, uzutshela abantu le moto mina 10 years inayo, akaze ngithande lutho. Hhayi, ngoba wena unesandla seyimoto, le moto le igciniwe. Esimakana ngihamba lapho, ngiyakwazi ukugcina uNkulunkulu. Ngiyamazi uNkulunkulu akugcinele iy'mpahla, akugcinele amajazi amathathu. Abantu bathi awusweki, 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 kanti uNkulunkulu ugcine lokhu kuphambanisa ibhuluko namajakhethi. Abantu bacabanga ukuthi zintsha, kanti hayi, zinjani, bathandekayo, zigciniwe. Kanti uNkulunkulu uzobekana ngawe yini ukugcina umuntu, ngoba wake wagcina abaka-Israyeli ehlane 40 years befake iy'nyathelo ey'zodwa, bekhula zona zingagugi, bekhula zona zingakhuli. Awuna ask a question, uNkulunkulu angahlulwa wuwe khona manje lapha la. Ahlulwe wuwe lapha abantu, uNkulunkulu athwala abantu bengena plumbing, wathwala abantu bengenayimoto, wathwala abantu behambe ehlane, behambe emini, behambe ebusuku. Ngcono wena ungeni nge-weekend, wabathwala uNkulunkulu. Ebusuku abamanga bahamba. Ya ethe gezi kwakhanyisa ifu ebusuku bahamba. Iy'lwane zasendle zangabalungi, zangabahle, ngoba nawo umlilo uvutha phezu kwabo. Emini zange babe, ngoba emini babe ne-aircon, ifu lalime phezu kwabo. UNkulunkulu cela ukuzibekela uJehova akahlulwa wuwe wena. uNkulunkulu akahlulwa wena ney'ngane zakhe eziyi-two, ahluleke vele uNkulunkulu. uNkulunkulu wathwala more than miliyoni yabantu wabondla. Bathi nabaphela ukudla, wathi uNkulunkulu, "Moses, musulokhu ungidedelela, akusibo abakho abami. Tshela wonke umuntu olambile phansi isikhafini kusasekuseni ngo-5 iyangena ibreakfast." Baphuma ney'khafini, wathi uNkulunkulu batshela ukuthi kungabikho umuntu obekayo, le breakfast idliwa ngo-5, wayidla ngo-11 ibonile, kusasekuseni kuyaphaka kakuhle. Ahlulwa wuwe. Nabazukulu bakho abayi-3, ahluleke uNkulunkulu. Yabona, uNkulunkulu angigcwalise, angazi ngesiswati ukuthi ngigcwalisele, but uNkulunkulu lana angigcwalisela khona lesikhathi athi kungabikho umuntu oyifaka esikhafini. Dlanini niqede, ngoba siyabhaka njengamanje sasekuseni, wonke umuntu udla imana entsha. Abagcwalisela ukuthi ngeke ngimkhiphe, ngihlulwe ukumsustain. Phakamisana uthi, "Ngigcine Nkosi, ngigcine Nkosi." Ingani uNkulunkulu ugcine wena, awakasebenzi from January to October, uyaglowa leso sikhathi, une-complexion, futhi uNkulunkulu uzukubona uyagcwalisela lesikhathi ungasebenzi, kungathi ugeyina ne-weight. UNkulunkulu uyakwazi ukucamouflage izitha zakho zingazi noma ku-right noma ku-wrong, noma unayo noma unayo. Yangathi uNkulunkulu ngizokukhava, namzukwana usebenza zange ube nje, namzukwana usasenemali zange ube nje, namhlanje awunamandla kunjani? So that's what the Bible says. Ithi makana walk on that way. Walk on to the way. Tell walk on that way. Now, listen to me. I need to close this foundation because I need to teach for a minute. Now, we are in the kingdom of the way. Ithi makana sembusweni wethu. I need to do some. Strong foundations that you need to catch. Say, "Nkulunkulu wethu." Nkulunkulu wethu. UNkulunkulu welivi lakhe. Yena. Yena. Nevi lakhe. Nevi lakhe. Umuntu. Shuthi ngeke ube naye ungabi nizwi, ngeke ube nizwi ungabi baso. UNkulunkulu lezi lakhe is umuntu. Now usekele umhlaba ngezwi. Vumani bo. Vumani bakithi sangomeni, vumani bo. Usekele umhlaba. Lithi iBhayibheli ekuqaleni, Genesis 1. Lithi kwakumnyama. Umhlaba formless. Bese kuthi kodwa umoya waNkulunkulu wawuhamba. Yesu ufuna ngithi. Then the scripture says, "And God said." Now laba i-creation, kodwa akana finish line. Akana bus. Akaphethe ngisho ihalafu. Yakuthi, "Let there be light." IBhayibheli ukukhanya kwathi amanzi awahlukane, kube khona ulwandle ngala, kube khona umhlabathi womile. Lithi everything took shape. UNkulunkulu did this every morning until dawn, until sunset. Every morning uyadala, shona ilanga, uyalala, uyavuka, uyadala, uyakuseni. Ithi iBhayibheli ke kwase ethi kuyonke into ayidalayo wathi inhle, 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 inhle. Ithi iBhayibheli uNkulunkulu ke ngosuku lwesabatha wayeseyaphumula. Na umbuzo ke uthi ke, hayi man, igama lokuphumula lihambelana nokusebenza. Nakuhlangana uNkulunkulu asaphumula kanti uNkulunkulu besasebenza ingaka, azathi nalanga lonke ephumula. Sesiyakhanyisela ke, sithi ke kusho ukuthi uNkulunkulu sonke lesikhathi adala, akhuluma, bekasebenza. uNkulunkulu bayikhuluma njengoba uNkulunkulu ekhuluma nje manje. Phela wena ngeke ufane nangesikhathi ungakahlali, kodwa uNkulunkulu akhuluma nje manje. Ezinye izinto isebenza ekhaya lakho njengoba wena ulapho uyisebenza. Ezinye izinto isebenza emafanele njengoba akhuluma nje manje. Look at it and say, "When God speaks, He is at work." Now uJesu, who is a son to a God who creates through his way, awungasabi nange sowufikile. Nakafika uJesu ke bayam-introduce, the four Gospels, they introduce Jesus to us. Yes, Matthew, Mark, Luke, John. Now bonke laba bam-introduce ngendlela bambone ngayo nangendlela bamazi ngayo. UMateyu 1 ke ufuna ukodla ungezwe uzilile udle, ngoba uzawuphazanyiswa nje ukuthi ubani wazali bani, ubani wazali bani, uzoyibuza ama-social worker wona ayekuphi. UMark naye uyamchaza, uLuke uyamchaza, uLuke uyombheka. ULuke into eziningi nakazichaza uzichaza from the medicine perspective, ngoba he was a professional doctor. Ilanga elaconfuse uLuke kakhulu emhlabeni enawo wonke amalanga ile langa leli uJesu avula amehlo empumputhe ngodaka. ULuke lapho waphazamiseka ukuthi le surgery le ikochemese maliyavuma na ukuthi kungavulwa amehlo umuntu ngodaka. Ya, kwasho ukuthi-ke nakufike umnikazi wezwi yafuna unake noma ngabe enza into e-useless emehlweni, noma ngabe wenza into engayenzi sense, ngoba umsebenzi kaNkulunkulu is not to make sense. Yes, uNkulunkulu nje nakazosebenza nje into yokuqala nje ufuna umbone kanti namhlanje inkulu into azoyenza akayenzi sense. Yes, ngoba nakazo-increase ukuthi dedele. Yes, kanti la emhlabeni bantu nangabe ufuna ukuba nalokuningi ngwane ubobeka kakhulu ngwane ezweni, bantu nawufuna ukuba nokuningi mntane Nkosi, dedela kakhulu mntane Nkosi. So when God does not make sense, ngoba uNkulunkulu is up to something. Yes, that's how we operate. Njalo nakuzolunga ezulwini kuza ngathi kuyabona, kuyamoshakala. So ke wokazi nangathi kuyale awokazi uvele ungadingi ngisho umprofeti, uvele usho nje manje into sephezulu. Ya, ubese bathi ke bathi abanye ubona ngendlela ebheka ngayo. Ithi nguThixo, ithi nguThixo, ngoba nakho ngiyakuthanda. Ithi nguThixo. USathane wayeyingelosi yokukhanya ehlala ezulwini. Ngenxa yepride wachithela emhlabeni. And I stand to be corrected. Athi nginento mina kuyangisiya ngenzile ethi uSathane nakalahlelwa emhlabeni wathathwa konke wasezulwini. Iyodwa into uSathane ehlalayo. is the ability to detect where God is going. Usathane nje uyakwazi ukubona uNkulunkulu uyabani. Bese usathane afika kuqala. Yeah, ukuze athi afika uNkulunkulu athole ukuthi wena usekho endaweni. Yeah, uke wahlupheka kakhulu wathi uNkulunkulu nakafika wagcina ungasakwazi ukujabula ngoba awusazi noma usathane noma uJehova. Uke waba sesimeni wagcina ungasazi noma uJehova lo ngijabule noma sekakhulu la He goes first to distract your attention so that when God comes, athole ukuthi awusekho ku-receiving position. Are you listening to what I'm saying? So ke njalo nawubona Sathana kehlela edanga lakho, botshela abantu abakuthi inkosi isendleleni. Ngibona ngathi ngibona ngona. Ngoba lo akazi la inkosi nayo ikhona. When the devil ingathi sowukhempe kakho, sowubeka ikhalavani lakho, awukwazi uJehova uza la. USathane yaza libe kunyawo la uNkulunkulu engayikhona. Ngoba uSathane umsebenzi wakhe ukuthi izwi likaNkulunkulu elikhulunyiwe ingafezeki. Ngokuthi asuse laba endaweni yokuthemba ukuze malifike izwi lingasekho endaweni. Now uJesu ozelwe uNkulunkulu wezwi uJohane mayem-introduce akam-introduce as a baby Jesus but uthi in John chapter 1 verse 1 uthe uqaleni wayekhona ulizwi ithuleleni ulizwi enguNkulunkulu ulizwi enguNkulunkulu ulizwi enguNkulunkulu ethi makhaya indlela ongaqedeli ngayo amavesi iyasoyisa jaja indlela olula ngayo umlomo naqedela amavesi yes iyamangalisa ukuthi uhlala naSwatini nje kodwa indzaba zase-South Africa ukanti tonke bomfanazi nabobani uyabazi kodwa amavesi awazi. It's wrong. Loyo Jesu uza ungulizwi maphela lapha I keep my tongue. Uthi yena nakazi-introduce ukuthi emazwi engiwakhuluma kini one angumoya number two awuphili awuthule ayini angumoya number two ayini awuphili. So okusho ukuthi as my father created through the word, I am also gonna create through the word. Say after me, Jesus does not do anything before he speaks. Before he speaks. Because his doing Because his doing is hidden is hidden in his saying. in his saying. Kwenta kwakhe kufihlwe ekushonini kwakhe. Na ungazange ukubone ukuve usho kwakhe, khohlwa ngekwenta kwakhe. Ngoba hamba ucheck la ukuthi ukuphi la uJesu afike awuthule ngalo. Mayezokwenza uyasho okusho ukuthi uma ulindele izenzo zakhe ubogada ukusho kwakhe ngoba ukwenza kwakhe kufihlwe ekushoneni kwakhe. Njalo noma uyashumayela, ngicela ushumayezela. Number two, say after me, mavi aJesu. Emavi aJesu. Akhuleke. Akhuleke. Yes. Mavi aJesu anjani? Akhuleke. Hlala mfundisi. Now, amazwi aJesu anjani? Akhuleke. What does that mean? Amazwi kaJesu akhule nilalele kodwa masisi iyabasho. Are you listening? Makuthiwa amazwi kaJesu akhulele automatically your mind must say process. Ngoba akekho umuntu othi angabamba namhlanje aye esibhedlela kusasa. Nawubambile. Yes, noma ungaphosta kodwa ngiyaphosta mina. Kodwa ngifuna ulinde lo 36 minutes. Yes. Lokubamba nje akusho ukuthi soya emsebenzini. Hayi angisethi Nkosi yami ubambile. Yes. Ngisho ubona ijela yofana futhi uphinde ukuze bahlulwana muntu. So ayikho instant. But so once ngithi amazwi aJesu are pregnant when you must think of what process. Okusho ukuthi there's a conception, there's a growth, There's a manifestation. So njalo Jesu nakakhuluma, he speaks the complete word, but that word is for the manifestation time. So nangabe awukho patient yena, ngoba la asikho ka-instant, hambe ufuna uprofethi la, noma ungazuba kanganani ukuthi "I claim it now, I receive it now." Nawuqeda ukuthi now, iyaqala iprocess, ngoba senokwenzeka yona ibe ready, wena ungabi ready, and wena nawungekho ready asikwazi ukuyireleasa, ngoba kuyingozi umuntu onikezwa izinto kanti yena akekho ready. Ufana namashini endodana yolahleka. Lithi iBhayibheli bayinika namhlanje, emva kwey'nsuku iyahamba, ngoba umuntu ongekho ready nakanikiwe uyahamba, and njengoba hamba nje akanazo izandla zokubamba kona lokho anikezwe kona. Uyothi abuye uyohamba ngamapha yonke lento anikwa yona ayishayile, ngoba wanikwa into kanti izandla zokuyibamba azikho. And umuzwa nakabuya ukuthi ubonile ukuthi inkinga ikuphi. Yes, nakabuya uthi, "Babe, babe, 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 bonile kuwe, bonile kulolu Zulu, angisafanele ukuba ngibizwe njengomunye wamadodana akho. Ngiyacela manje, ngiyacela baba, ngiyacela ungasanginiki lutho ngenze, ngoba wanginika ungangenzanga. Zonke izinto wanginika zona zaphela, ngoba ngabona ukuthi ngaqala ngokufuna ukunikwa kanti ngiqala ngokwenziwa." Into engiphazamisayo, baba, naba bahleli nawe awukabaniki lutho, kodwa buka bangcono kunami, ngoba ubhizi nokubenza, ngoba wena umuntu nawumenza kuba ngathi sowumnikile. Umuntu nawumnikile ungakamenzi, izinto omnike zona zimshaya engathi akanikwanga lutho. So that's one of the things you must pray for. "Lord, as I'm in this ministry, make me." This is why mangabe usumuntu ojwayele ukuthatha ama-instruction, I'm advising now, yekele kusonta. Yes, ngoba la uzokhula ngama-instruction. Nangabe umuntu ongakujwayelanga ukutshelwa, yekela, ngoba la fanele sikutshele ukuze wakheke. UJesu wathi kubo, uJesu wakhuluma wathi, uJesu wabafundisa wathi, uJesu wabayala wathi. Nangabe umthumbu kini, u-immune to instruction, yeka lokhona. Phuma, phuma ethimini, phuma yonke indawo, ngoba ukuze la ulunge kumele sikutshele. I was seated down here. I look at how this church run the services. I said, "Masonto mina la." Yes. Umuntu wakho ofuna ingoma uyayivala. Yes. Angaculi umlibala umuntu angavala. Yes, umuntu ufuna acula khawule, owenda enda khawule, enda khawule. Umuntu angahambi nje siphelani. Yes. Siphelani. Umuntu angene emoya yedwa noma thina sibona sekho moya. Ah, ngiyabona. Yes, uma siyezidonse ngebhajwa, nasingeke simkhuze ngeke anqamule. Yes, akayizwi into la isashaya, akakuboni igoli langena, akakuboni noma seliphuma. Noma ngabe ufundisekile, into ozoyenza uzofaka amagoli manje, uzokulifaka uzokhipha. The system. Yeah, we give each other chances. Lo uyadlula, lo uyangena. Lo uyadlula, lo uyangena. Lo uyadlula. Yes. It's a teaching. Mama akakufundi, mama ungekho kuwe ukuthi sikutshele ukuthi nonqamula la. Yes, ukhulume kahle but bekufuna uthi la, ungathi la. If you are not receptive to instruction, awulungi kule kingdom. Ngoba kule kingdom bekunikwa ama-instructions angekho favorable to you. Kodwa kufanele uyowenza kukwanikiwe. Kwafika enye indoda la kulo muzi. Inkulu. Yes, mali nochopho. Jesu wathi uyohamba uyogeza ngesebe. Athi mhlawumbe siyeke sithathe le enye le mali unamali. Yes, but unamali wathi yena hawu akasaphumi nje. Akasaphumi nje, athi ngezandla wazi ngeformula yokufuna alashwe kanjani, kodwa uye ogulayo. Angithi ujwayele ukuphatha. Ufuna ukuphatha noma egula. Ufuna ukuphatha noma efa. Wathi akasaphumi. Uthi umprofethi hamba ogeza kulo mfula. Uthi nama lengeke imfula engcono ngakithi. Uzwa ukuthi inganugula nemfula engcono lokukhona. Ukusize ngani ukwazi imfula engcono ngoba nje usuke emfuleni engcono? That guy walekelwa yinceku zakhe. Bathi ukuze asewehlekela. Kambe what are you gonna lose now ngenta konke lokhu namhlanje? Ya uyehla kanye manje, yehlela kukhuphuka. Yabaya naye. Wangena okokuqala, akangena okokuqala phose kusafana amadoda akabheka thina yi-7 Mose buyela wena. Mama uyaqala uyakhomenta kodwa awukwamukeli ngokwesilinganiso onikezwe sona. So uyabona uma ungekho good ma-instruction lo mbuso lo uhamba ungatholanga. Uyakwazi wena ukuthi sengingena, yekela kubala, ngena. IBhayibheli wathi nakaphuma isisebenzi isikhumba sakhe sangenisa umntwana. That is why in this kingdom you need servants like Naaman servants that will push you to do God's will. Listen to me, even people are singing worship teams and whatever. Senokwenzeka nasiriheza ingoma ikuvume, nasesikhonda ingoma ingakuvumi. Usaphela ucaqawe ngithi iyabala yesidumisa ngoba la it's not about you, la it's about it. Alikwazi igoli ukungangeni kuze kujabule wena. Ujabula kanjani izulu ungajabulanga? It's very much important to be receptive to teaching. Enye into baba eninenkinga yayo these days, ninenkinga yabantu abangayifuni feedback. Kanti thina into esikhulisile i-feedback. Ngesukuthi nakade kuthiwe yamukela, nakade kuthiwe funa wena ukuthi ubuyele ukuze ubana ngenze njani. Mana ngithathe kanjani unike emathanda uyiwe kodwa sibafuna kuze kahle kakhulu. Ngoba na ungayitholi i-feedback amathuba athi wende kahle. Kanti reality kawuyendi kahle. But if you don't come for i-feedback, hayi bazali bami angazi nakangani ukuthi benziwa kanjani. But le ngithi le khona isikhathi esentekayo e-South Africa uthola ukuthi you working in a company. Vodacom, MTN, whatever. Bese banithathe nje yonke i-section yonke bayise ekhosini for a week. Sort of a refresher course. Bese nihlale ehhotela nidle breakfast, lunch, dinner for 5 days. Yes, ba-train kahle nje i-refresher course. Bese laphela iviki bese banenzela i-graduation encane. Banikeze i-certificate ebhalwe ukuthi certificate of attendance. I-certificate of attendance ke awufuni umsebenzi ngaso. Ngeke usifake CV ukuthi ngahlala eHilton eMbabane iviki lonke. Yes, basirefresha ngoba i-certificate of attendance isho ukuthi wawukhona, asisho ukuthi le nto yayifundiswa uyayazi. I-certificate ofuna ngaso umsebenzi i-certificate of achievement. And asikho i-certificate of achievement ungakahlali for exam. Okay, so how do you qualify yourself for the next level when you not receive the feedback of how you did in this level? So every word oluhlalela must go through a test in order for that word to become an achievement to you. But nangabe lingakatestwa, liyi-attendance. Akufani ukuthi umuntu athena, "Oh, mina ngingcwele kabi, mina ngingcwele kabi." Ubungcwele bakho sizokuprova the day phakathi kwezinto ey'ngcolile. Wena ukhethe ukuba ngcwele. Yes, but ngeke ukuthi mina nje angintshontshe. Yes, singakakushiyi nemali. Yes, kumele sikushiye nemali. Wena uphume ungatshontshanga uphakathi kwey'limi. Asikwazi ukuqualify ukuthi uyaphasa ey'limweni ongangenanga kuzo. Yes, mina ngiyi-prayer warrior. Yes, i-prayer warrior phela kuba yiyona ngoba useyintini eyidinga ukuthi ufohle emthandazweni. Awukwazi ukuba iwona into ingekho. Ya, ukuthi uyiwona, uyiwona ngoba kufike impi wena wanqoba izimpi, wasala wena wedumile. Yes, uyiwona because of what you've conquered. Are you listening? Listen to me. Listen to me. Now Jesus does not do anything before he says. We pray now. Kubamba lokho. Mavi akhe Akhuleke. Mthathe serious. Yena akakhuluma ngisukulizini. Esebula bawona. Abantu bafunde bakhe. Babona isihlahla somkhiwa. uJesu hawu hawu hawu. Isihlahla somkhiwa nesiphe umkhiwa. Isihlahla ke sithi isihlahla Jesu. Uxolo. Sekuhlala. Usho isihlahla somkhiwa Jesu. Jesu. Sekuhlala. Uzokuthatha ngomoya wakhe. Nangasenze. Ube ufike ngoJuly. Uzokwenza kahle. Ngesikhathi esiwrong. Cela ubobuya ngonyaka ozayo ngoJuly. Jesu net for lokho. Awusayophila kuthela ngoJuly. Asiqalekisa athi ngeke ukuthi you could not provide when we are in need. You shall never be able to bear fruits. But nasishiya, nilalele bazalwane bami. Sasimile. But it was cursed. Abamuzi esiqalekisa ukuthi uzosisomela usiqalekise kanjani. Uthi iBhayibheli mabebuya abafundi babathi, "Hey Jesu, lesihlahla sibune kusukela." time of the curse was not due. It was subjected to process. Okusho ukuthi ke uma ngabe uJesu uyakwazi ukuqalekisa kodwa visually ungabonakali ukuthi uqalekisile. Kusho ukuthi uyakwazi uJesu ukubusisa. Visually ungabonakali ukuthi ubusisiwe. Kodwa esele enjani yena ebusisiwe. And the next time abantu behlangana nawe uprosperisha bathi ngabe wenteni kanti sekufezeka lesa sibusiso esakhuluma wena ngokuyiphi manifestation yakho. Look at your neighbor and tell them, "I am a blessed. I am a blessed. I am a blessed. I am waiting for manifestation." Kodwa mina ngobusisekile. Yafika le ngoma la ethi isibusiso siphezulu, isandla sakhe siphezulu, ungumavula uvaliwe. Yafika le ngoma la. Isibusiso siphezulu. The blessing is upon me. Ngithe imali esikhwameni, but the blessing is upon me. Ngithe into ngiphathekayo, but the blessing is upon me. Let me prove it to you. UBalaam umprofeti onelanga. Uthunywa inkosi ukuthi ayoqalekisa sive saNkulunkulu. Imbongolo yakhe iyakhuluma endleleni. Yes, uyafika laphana uthi uyasifaka isiqalekiso, uyasifaka isiqalekiso. Kodwa madoda, uyasifaka isiqalekiso, uyasifaka isiqalekiso. Phenduka, sifaka isiqalekiso, phenduka. Usifaka isiqalekiso, usifaka isiqalekiso asingeni. Asingeni isiqalekiso. Seyithi ingelosi kuye, "Why are you wasting your time? Ngoba lesive lesi lesiqalekisayo sisiqalekiso proof. Siqalekiso proof. Yasiqalekiso proof." Tshela makani mina ngile genge ongeke wayikhomba ngomlilo, ngile genge ongeke wahluma ngengasho, ngile genge ongeke wahluma ungalalanga nami, ngile genge ongeke wayikwanisa nabakubo, ngile genge le ongeke ukuthi lapho afa khona unyoko nawe uyofa khona. Mina nje ayisiqalekiso mtshele mkhali ukuthi mina angifusanga ngisho abavuso kithi, mina ngiwuhlanga olukhethiweyo. I am the chosen generation, I am the holy priesthood. Mina ngibusiswe ngena, ngibusiswe ngiphuma, awusakubonani phela. Bakhona abantu ababili abangasho endlini akabonakale ngiyoba yini ya, but isibusiso sinjani sona? Siphezulu. In the book of Genesis lithi, "And God blessed them both male and female, and he said unto them," ngoba sibusisa kusiko ukunikwa tintfo, sibusiso ukunikwa emavi adala tintfo. Missed it, missed it, missed it. I'm gonna push it again. Sibusisa kusiko kushiyelwa ihama egaraji. Sibusiso ukuthi ugogo akathi, "Khula, khula Mncube, khula Mkoko, khula Msheni." Ngesikhathi asho njalo akanikile.